Magiga iyo umugavana bwe county ya Nyamira omoske mumyeri bo gwikirana bosio bwe senate tukuri goro na kororekana kurutirana mangana amo no seneta gose egatiaye amo no seneta bwe county ya Nyamira moske Erikio Kongo Mugeni nigo egati yabamenyi ebe county ya Nyamira besokire tukuri lero na komochia amo seneta Kongo Mugeni sogota abuna nigagwe sonania ase mirimo yo mugavana na igo nigatakire kwa mugavana libaga akore mirimo yaye na era akore mirimo yaye buna amo seneta Nchama ene ngigwete no eno gukura nkure inki seneta ko bori gavana ata gutiga gavana akori gasi yaye nere keraraga ni chinga kichiaye onye toko mochora nera akore tiga ne gavana pi akori gasi yaye kuna tutwa mwaete mana tokoriwo obuya gwake lakini obuya into bana infintoro bali to anyorire amagendero amusi sineta babu atire ndo akora lakini amangana narago chakati Liuma na Kongo Mugeni ne sineta bakoerera abono bnante ne inega onte nine kwaniapa na nata banje n'umunyagitari na ende na kuriga sikenyengi na ende nakabile examen amangana angu kana Kongo Mugeni nubwate boundary yao une sineta ono amangana na igwete igoro are senate ntoko kirinaro amangana mo seneta kwanete mo seneta igaguchana na umugabano itobobe intutageta umugabano itoribaga akore gasi yaye bono ngo endara matanga chinse guchirogoro ari guchisoborogoro tana goja matanga ga maintwa atoero ngoriende toigwa mangana gukwana igakwe bacha ogenda isiko guchigwanira mangana amusia gutarira chipache tibungare techibese ground ya twanya kora bese ichu ere kare bisete twanya kumubodi maswali itigache ga ground ata tena kyatagi nandonye gataete kirokyo bagabana tigate gara 27 ntoi balirigo na intuntoro che binko sbigo koregas nero raro nero manne nero takir kubanga mata account ono namangana bayo kurutwa ya gukorwe radio mambia ngo musene tanko yone bali ne gavana gavana ne bwate gasi ya yokora no musene tanko bwate gasi ya yokora uyere tu amuyuro kirenga ki amatanga wapi